jicok di Eropa, tapi hasil jih brok lagoena. Hasil jih sangat menyakitkan. Gohlom na saboh peurdamaian di donya antara dua boh keukuatan, saboh keukuatan jibubarkan. Saboh pihak beudé dikoh-koh. Peue maksud nyan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Saleuem peumulia lôn keu droeneuh sabe-sabe bansa lôn meusigom donya. Kru seumangat keupada geutanyoe mandum dan keupada droe-droe nyoe mandum bansa lôn, bansa Aceh, meusigom donya, nyang darah gohlom meucampu, nyang mantong darah peujuang, darah bansa sibagai bansa Aceh. Hana pré sabe pat tameusaboh beukompak ban sinisab beulagée doá. Jadi bak malam nyoe lôn nyatakan seucara teugas, u mandum geutanyoe bansa Aceh tafokus untuk tageurakkan aksi, aksi damai, aksi tapeutrang bahwa peusoalan Aceh ka bak jaroe bansa Aceh, kon lé bak jaroe mafia nyang ka dinyatakan droe limong droe, nyang seulama nyoe dianggap nyang po Aceh ureuëng nyan limong droe beusama peungikut-peungikut zalim. Maka oleh seubab nyan 18 thon ka seb éh nan tabi watée keu ureuëng-ureuëng nyan. Hana peue preh lé peusoalan nyoe seuleusai di jaroe awaknyan. Kareuna nyoe peurdamaian teuburuk di donya, leubeh buruk peurdamaian di masa Ikrar Lamteh nyang geumeudamé bak rangkang. Seudangkan damé nyoe dicok di Eropa, tapi hasil jih brok lagoena. Hasil jih sangat menyakitkan. Gohlom na saboh peurdamaian di donya antara dua boh keukuatan, saboh keukuatan jibubarkan. Saboh pihak beudé dikoh-koh. Peue maksud nyan? Nyoe kheun konspirasi jahat nyang sabe lôn peutrang, bék beungéh keu lôn watée lôn peutrang. Kareuna meunyoe bansa Aceh hana akan beungéh, keucuali bansa nyang darah ka meucampu, ya arti jih bansa cuak. Tapi ureuëng Aceh nyang ka jeuet keu cuak, ka jeuet nyan beungéh watée lôn peugah, watée lôn peutrang nyoe. Maka uroe nyoe lôn nyatakan sikap bahwa geurakan rakyat wajéb talanjut. Uroe nyoe tapeusaboh droe dilée di Pidie bak tanggai 24 buleuen 10 2022, u mandum bansa lôn meusigom donya neufokus, neubantu, neuhimbau, neusurukan saban-saban. Nyoe kon geurakan lôn. Bék neuharab bék gagal, tapi ureuëng droe neuseungab, neuseurah bak lôn sidroe, neukalon-kalon peue nyang lôn peubuet. Bék, ka seb nyang ka-ka, uroe nyoe beudôh saban-saban geutanyoe. Tameusapat dilée di Pidie sibagai simbol bansa Aceh ka meusaboh, sibagai simbol peusoalan Aceh bak jaroe rakyat, sibagai simbol bati MoU Helsinki nyan hana lé tateurimong, hana peureulée lé beujalan, maka turonan-turonan jih wajéb tastop ilée oleh keukuatan rakyat sampoe 2024 ukeue nyan u mandum bék na lé MoU dan turonan-turonan jih. Bah beunormal Aceh nyan dalam NKRI, kareuna nyan awaknyan nyang peudong lam NKRI, tinggai peusoalan Aceh uroe nyoe taseurah bak bansa Aceh. Peue geutem lagée nyan? Peue han? Teuntée lôn yakin bansa Aceh akan geutem, maka lôn himbau, lôn surukan Geutanyoe tameusaboh droe teuh di Pidie, tagok-gok donya di Pidie. Pidie hadir sebagai simbol pemersatu. Pidie hadir sebagai simbol melanjutkan perjuangan Sinambong Wali. Nyoe kheueh nyang peureulée lôn peutrang bak ureuëng droeneuh, syedara-syedara lôn mandum, bansa Aceh meusigom. Meunan cit u mandum keucamatan, uroe nyoe keucamatan di Pidie dan keucamatan-keucamatan di luwa Pidie, Laweueng, Batée, Teupie Raya, Tangse, dan Geumpang, dan u mandum Simpang Lhée, Man Tanjong, Pasi Lhok, u mandum lôn jamak man seuluruh Pidie uroe nyoe neubeudôh. Teubiet dari rumoh, bék lé teungeut, bék lé teuéh, bék lé tabiarkan peusoalan Aceh dimeucuca oleh mafia limong droe nyan. Nyoe hana peue ragu, lôn ka na di Pidie, lôn ka lôn giring u mandum keukuatan mahasiswa, mahasiswa, ulama, teuntra, teuntra GAM, teuntra inong nyang hana iboh yum lé, uroe nyoe beudôh. Hanjeuet lé seungab, bék sampoe neubiarkan, bék sampoe neuanggab awaknyan po Aceh ka jeuet lagée-lagée nyan laju bah dimeucuca, laju bah dimeuseunang-seunang, hana peue kheun-kheun keu awaknyan. Nyan hanjeuet na kalimat-kalimat nyan. Beudôh. Harôh ta-use awaknyan, harôh talakée tanggong jaweueb awaknyan. Peue nyang ka ikoh-koh beudé GAM, peue nyang ka ikoh-koh beudé masyarakat nyang tameurepée barokon. Uroe nyoe bék jiacok keuseunangan oleh awaknyan padub droe. Maka Pidie wajéb bangkit. Maka seuluruh Aceh wajéb bangkit meusaboh droe dilée di Pidie sibagai simbol Aceh ka bak jaroe bansa Aceh. Aceh ka lam peujuangan Aceh lagée sot. Aceh ka meulanjutkan peujuangan lagée sot. Tapi kon deungon cara keukerasan geutanyoe tapeugét aksi damai untuk tanyatakan bak donya bahwa bansa Aceh uroe nyoe hanjeuet jipeungeut seupanjang masa. Maka MoU Helsinki nyan adalah saboh tipée paleng rayeuk lagoena. Nyan MoU Helsinki saboh peungkhianat nyang paleng rayeuk lagoena. Nyan harôh neupaham di ureuëng droeneuh. Bék teumalée-malée, bék teumakot-teumakot keu awaknyan. Aceh ata geutanyoe, 4 juta bansa Aceh uroe nyoe dipeuseungsara. Ploh ribée teuntra GAM, teuntra inong uroe nyoe ka jipeutahe ganteue. Hah? Dari teuntra ka jeuet keu masyarakat, rupani na keukuatan lom? Hana lé keukuatan geutanyoe. Dari teuntra nyang gagah na beudé uroe nyoe ka digiring jeuet keu KPA, Komite Peuralihan Aceh ka jeuet keu rakyat. Nyang seunang awaknyan padub droe sengaja bék na lé nyang beudôh, nyang jeuet meuseunang-seunang, icok gubunur, icok bupati, icok DPRA, maka mandum turonan daripada MoU taseutop, mandum turonan wajéb tatop. Meunan cit Geudong Wali tutop mandum. Jadi maka 2024 hana lé ureuëng nyang pungo jak-jak piléh droe keunan. Jak tanom, jak peusaho droe lam DPRA, DPRK hana lé singoh. Nyoe ka tabeudôh geurakan rakyat. Di saat nyan kheueh talakée peurtanggongjawaban teuntang Aceh. Talakée peurtanggongjawaban teuntang ka ikoh-koh beudé hana itanggung jaweueb. Talakée peurtanggongjawaban teuntang ideologi Aceh Merdeka ka itamong lam NKRI. Nyan mandum wajéb bak jaroe bansa Aceh. Nyoe di Pidie uroe nyoe harôh tafokus. Nyoe kon geurakan Pidie, tapi di Pidie tadong kali nyoe, seuteulah tadong ideh di Bireuen baroe nam uroe raya nyang ka lewat, maka tateruskan di Pidie, maka di Pidie nyoe untuk tabeuntuk mandum wilayah-wilayah meusigom Aceh untuk tasuson reuncana revolusi rayeuk meusigom donya. Maka di Pidie nyoe adalah tapeugét aksi konvoi, tatamong mandum jalan-jalan protokol. Seumoga beumeugok-gok donya, seumoga bansa Aceh beugeuteubiet dari rumoh, geuteubiet dari pat-pat mantong geuteuka dan tayue tôb dilée aksi, keugiatan-keugiatan watée tanggai 24 buleuen 10 nyoe. Seumoga nyang supir moto, nyang supir truk, nyang geumeukat, nyang jak u laôt, nyang peugawai, nyang mandum tayue seutôb kali nyoe 2024 nyoe untuk geugeurakkan droe, geupeusaboh droe bak rakyat. Seumoga peusoalan Aceh nyoe bék lé jipeungeut oleh limong droe mafia nyan. Nyan jeulaih. Maka uroe nyoe, droe-droe nyoe nyang na pat mantong, baik di luwa nanggroe, alkhusus nyang na di Malaysia, mandum nyang tampil-tampil di media meusaboh, bék saléng caci maki keu ureuëng nyang peubeudôh geurakan nyoe. Bék neupeuphép keu ureuëng nyang peubeudôh geurakan. Bék neubela keu peungkhianat nyang ka jipeuhanco ideologi Aceh Merdeka. Nyoe beuteunteuoh beda, syedara-syedara lôn mandum. Meunan cit lintas barat, lintas limu, lintas teungoh, mandum droe-droe nyang ka tampil. Hana lôn seubut satu persatu. Mandum beudôh uroe nyoe, beukuat droe, seurukan, geutanyoe tamumpok di Pidie. Hana peue ragu-ragu, hana peue teumakot, nyan tanoh ié droe teuh. Geutanyoe bék jeuet keu ureuëng tamong inan. Geutanyoe adalah bansa nyang po tanoh ié teuh, wajéb taseulamat tanoh ié. Wajéb taseulamatkan ideologi, wajéb taseulamatkan peujuangan Sinambong. Nyoe nyang peureulée neupaham lé ureuëng droe, syedara-syedara. Maka peusoalan nyoe bék neuseurah bak lôn sidroe. Bék watée ka gagal, watée ka hana beurgeurak, bak lôn neupeusalah. Ureuëng droe neukalon-kalon mantong, neupreh-preh mantong, malah neupeuphét, neupeuhanco, neufitnah nyoe, neufitnah nyoe nyang bék na literasi. Maka 18 thon tapeutunyok bansa ureuëng hana lé peuphét-peuphét sesama aneuk bansa. Malah 18 thon ureuëng mandum bansa Aceh ka meusaboh droe, ka peukong droe ban seunisab lagée dua. Nyoe kheueh nyang peureulée lôn sampaikan bak ureuëng droe syedara lôn. Kru seumangat nyang di luwa nanggroe. Bék sampai dipeuék asée lé peuté mafia nyang dua droe. Maka geutanyoe uroe nyoe kon geutanyoe nyang harôh dipeuék asée. Awaknyan kheueh nyang harôh tapeuék asée uroe nyoe. Harôh tateubiet di Aceh keutika hana ék jitanggung jaweueb. Limong droe awai nyoe 4 juta leubeh ék tajak deungoe. Keucuali kana keuadilan, kana segala macam, kana peurhatian, kana diurus tén agam tén ainoe. Mungken saja jeuet tateurimong. Nyoe awaknyan di euforia dijak beubaih keudroe deungon moto lagak-lagak, rumoh lagak-lagak. Bansa Aceh uroe nyoe udeb di bawah keumiskinan, kiban inoe udeb di nanggroe. Sapeue hana lé keupastian sapeue. Ka seungab. Seudangkan Aceh adalah nanggroe kaya, nanggroe makmu, nanggroe nyang meuadat meuadab. Tapi uroe nyoe kiban kalon, peue taseurahkan lom bak partai, peue taseurahkan lom bak mafia-mafia nyan. Nyoe nyang peureulée lôn serukan bak droeneuh syedara lôn. Maka beudôh bansa lôn, peugok-gok droe, beudôh peupo darah syedara lôn mandum. Bék lé neuseungab droeneuh keutika droeneuh peugah bansa Aceh, keutika droeneuh meupeugah darah Aceh, keutika droeneuh peugah tén agam tén ainoe. Mandum ureuëng droe hana keucuali. Panglima wilayah sagoe nyang hana teukontaminasi, nyang hana meutamong droe lam ék asée partai nyan, lam ék asée peumimpin-peumimpin zalim nyan dum, beudôh tamong di dalam keukuatan rakyat. Maka lam keukuatan rakyat nyoe kheueh geutanyoe taturi toh bansa nyang meudarah Aceh, toh inoe bansa nyang ka meu-ék asée. Nyoe beujeulaih syedara-syedara. Hana peue dipeuék asée ureuëng-ureuëng di luwa. Hana peue dipeuék asée keu ureuëng-ureuëng nyang angkat peusoalan Aceh nyoe. Hana peue dipeuék asée awaknyan. Awaknyan kheueh seusunggoh nyang ka pajoh ék asée, kareuna ka jimeusumpah dilanggi sumpah. Meuneupham lé ureuëng droe syedara-syedara. Hana peue ragu-ragu. Hana peue teumakot-makot tapeugah ateueh nyang beutôi. Meunyoe maté geutanyoe ateueh tabicara ka jimeutôi, maka pahala syahid na sajan geutanyoe. Nyan hana peue ragu syedara-syedara lôn, meunyoe hana peue maté syahid, pahala syahid na bak geutanyoe. Jadi nyoe keuh talawan keumungkaran, talawan keuzaliman, nyoe hana salah. Nyoe keuh nyang geupeurintahkan lé Allah Subhanahu wa Taala syedara-syedara lôn. Jadi bék ragu-ragu, bék ék jifitnah ureuëng droe, bék ék jipeupake geutanyoe syedara-syedara lôn. Nyoe nyang harôh neupham ureuëng droe, kareuna nyoe hana treb, 30 menit untuk lôn nyatakan mantong, di Pidie tanggai 24 neucatat, buleuen 10. Mantong na sibuleuen leubeh. Jadi ureuëng droe nyang peue nyang jeuet neubantu, neubantu laju. Peue nyang jeuet neujak neukumpuikan laju, baik mandum wilayah Pidie, nyoe mandum wilayah sigom donya, sigom Aceh. Jadi neusampaikan bak mahasiswa, bak santri, bak teungku dayah, mandum tameusaboh droe di Pidie tapeugöt konvoi nyang paleng rayeuk untuk tatamong mandum-mandum gampông, tapeutrang bahwa bansa Aceh uroe nyoe ka bangkit. Nyoe mudah-mudahan beumeuhasi tameudoa bak Allah, meunyoe neuseurah bak lôn sidroe, teuntée akan gagal. Tapi meunyoe geutanyoe keumpak, kareuna nyoe buet lôn, nyoe buet nyoe kon buet lôn, kon keupeuntengan lôn, kon keupeuntengan keulompok. Justru nyoe taangkat keumbali keupeuntengan maruah bansa Aceh, syedara-syedara. Nyoe nyang harôh neupham. Kru seumangat, keudroe neuh Alwi, aneuk nanggroe, Siwah Rimba, Humaira, kru seumangat dan meuwakili keupada droe-droe nyoe nyang aktif seulama nyoe luwa dan dalam, hana lôn peubeda. Lôn kirém saleuem peumulia sabe-sabe keu droeneuh, hana tom lôn kheun keu ureuëng droe meusapeue kata-kata nyang meubuet patah seumangat uroe. Sabe lôn kheun kru seumangat. Jadi bék keuh di antara geutanyoe nyang tabeudôh tamaté-maté uroe nyoe, nyoe nyang saléng tameudawa-dawa, nyoe nyang saléng tameukaru-karu. Seumeuntara awak nyang ka nikmat, nyang ka dikhianati peujuangan meu-euforia. Pakon jeuet geutanyoe hana tapeuhah mata até? Pakon geutanyoe hana tapike ngon pikeran nyang jeureunih? Uroe nyoe peusoalan Aceh adalah peusoalan bansa, peusoalan agama uroe nyoe nyang ka dimeucuca oleh awaknyan. Beudôh syedara. Cik Mahdi, Cik Mat, kru seumangat Cik Mat, nyoe hana tapeutreb Cik Mat, cuma untuk lôn nyatakan bahwa geutanyoe akan tapeugok-gok Pidie sebagai simbol peumeursatu. Jroh Teungku Humaira Roza, kru seumangat droeneuh. Maka pat mantong ureuëng droeneuh, baik nyang di Eropa, di Amerika, di Australia, di Malaysia, teumpat sentral peujuangan Aceh dari awai sampoe uroe nyoe. Beudôh, bék na lé di antara geutanyoe saléng tapeuphép, saléng tahandak taceugal, saléng tahadang geurakan bansa di ureuëng nyang jipeubeudôh. Ureuëng tanpa na ureuëng droe seurukan, teuntée bansa mantong bingong diseumiké pakon hana kompak. Meunan cit dari faksi nyang na limong boh di luwa nanggroe, baik nyan Yusra Habib, kamoe meugadée bak droeneuh bahwa uroe nyoe apabila ureuëng droe gohlom na neugeurakan peue geurakan nyang neugeurak, maka neupeubeudôh peungikot-peungikot droeneuh dalam keukuatan rakyat ilée. Nyoe untuk tapike teuhadap peujuangan Aceh. Nyoe tapike teuhadap nasional Aceh. Tapi keutika ureuëng droe na neubi seuruan-seuruan nyang harôh kamoe ikot, maka bansa Aceh akan meuikot deungon seundiri jih. Jadi di antara geutanyoe bék saléng geutanyoe tapeuphép, bék saléng geutanyoe tapeutheun ego droe teuh maséng-maséng. Nyoe deumi bansa, beuna keukuatan di dalam dan beuna keukuatan di luwa. Meunan cit Gurée Raman nyang kamoe peumulia, beuna peungikot droeneuh neuyue jak meusapat di Pidie ilée meuwakili pada ureuëng-ureuëng droeneuh. Hana peue ragu, nyoe teuh hana tapeugot deungon cara keukerasan. Tinggalkan lé organisasi-organisasi nyoe tabeudôh ateueh keukuatan rakyat, ateueh rumoh rakyat, ateueh nan rakyat. Hana tapeugot anarkis, hana meulanggar huköm. Geutanyoe tanyatakan sikap sibagai bansa nyang hana tateurimong lé uroe nyoe keuadaan Aceh dimiyueb partai, dimiyueb peumimpén-peumimpén zalim uroe nyoe nyang hana dipike, nyang ka dimeusumpah tapi dilanggar sumpah uroe nyoe. Nyoe nyang peureulée tanyatakan oleh hana meulanggar huköm, hana teumakot-makot. Meunan cit keupada Insinyur Asnawi, meunan cit keupada Musanna Tiro nyang ka geupeugah inoe GAM Majlis. Meunyoe na peungikot-peungikot droe di dalam maupun di luwa, yue seurukan. Di Pidie jeuet keu simbol peumersatu. Di Pidie nyoe jeuet simbol nyoe tameusaboh. Simbol nyoe saboh keukuatan bansa di dalam. Seumoga bansa donya beuiteupeue bansa Aceh nyoe kompak. Beuiteupeue bansa Aceh uroe nyoe hana jiteurimong lé MoU Helsinki. Beuiteupeue bansa Aceh uroe nyoe partai nyan ada saboh peunyakét nyang paleng rayeuk lagoena. Maka tôb keudeh partai-partai PA mandum partai lokal. Tôb mandum nyan hana lé piléh-piléh ukeue, bah beupungoe. Uroe nyoe geutanyoe ka dipeuseudée lé awaknyan, maka ukeue tapeuseudée awaknyan sigoe. Jadi bék na piléh-piléh, nyan barô sadar, man han sadar-sadar awaknyan. Jadi maka nyan keu dasar tayue tôb partai-partai keudeh ilée, tayue seurahkan bak bansa Aceh, barô taseuleusaikan peusoalan Aceh oleh bansa, nyan barô ukeue ho na taba-taba Aceh keudroe teuh, barô geutanyoe puwaih teuhadap peusoalan nyoe. Meuhan awaknyan meuseunang-seunang, awaknyan meueuforia, geutanyoe nyang dipeuseungsara seupanjang masa. Nyoe harôh neumat, syedara. Maka oleh sebab nyan, meunan cit ASLF nyang seulama nyoe beurgeurak tanpa keukerasan, nyang uroe nyoe beurgeurak di luwa nanggroe, nyang luar biasa, geunyatakan bahwa peusoalan Aceh nyoe keumbali keupada peujuangan nyang takalon baik lewat YouTube, lewat siaran langsung, lewat pertemuan-pertemuan internasional nyang uroe nyoe meusaboh droe tageurakkan keukuatan rakyat nyoe. Tapi tinggalkan organisasi-organisasi, karena nyoe adalah geurakan rakyat. Tinggalkan pola-pola keukerasan, pola beuseunjata, tinggalkan dilée. Karena nyoe gohlom bisa talakukan hal-hal lagée nyan. Karena beudé nyoe ka ikoh-koh, keu ureuëng koh-koh beudé nyan harôh lakée tanggung jaweueb. TNA, TNA GAM, TNA inong ka dibubarkan, ka jeuet keu masyarakat biasa, teuntée hana keukuatan. Nyoe geutanyoe saban lagée ureuëng agam ka ikoh boh kréh teuh. Hana lé keukuatan teuh. Nyoe nyata, bék beungéh até lôn peugah. Nyoe realita. Nyoe harôh lakée tanggung jaweueb bak peureuté mafia-mafia padub droe nyang ka meuseunang-seunang ateueh peunderitaan bansa Aceh. Nyoe harôh neupaham uroe nyoe, syedara-syedara lôn. Jadi, Pidie bangkét, bangkét seuluruh Aceh. Maka uroe nyan, Pidie meusaboh, man saboh donya meusaboh bansa Aceh. Pidie akan tagok-gok, akan tapeugot konvoi seupanjang jalan, maka geutanyoe beudithée oleh donya pasti bansa Aceh ka siap beurgeurak beusama-sama. Ingat, nyoe kon geurakan Teungku Syeki. Beurangkasoe jeuet dong ikeue, mandum geutanyoe jeuet tadong ikeue, mandum geutanyoe tatanggung jaweueb peusoalan nyoe. Nyoe barô beutôi-beutôi. Jadi bék na peugah nyoe geurakan Syeki ni segala macam. Nyan adalah bak haba-haba nyang dipeupeucah geutanyoe. Haba-haba nyang dipeuphép tanyoe, nyan bék neudeungoe, syedara-syedara lôn. Lôn hana lé cara nyang harôh lôn sampaikan bak ureuëng droe. Meunyoe gohlom yakin, hana yakin keu lôn, keu yakin keu droe mantong neujak u Pidie, droe neujak jeuet sibagai ureuëng dong ikeue, hana meudaleh. Jadi bék na alasan-alasan nyang hana itamong lakée. Lôn maté-maté lôn surukan, watée gagal, watée masa nyang gagal, nyan nyang neucok poin. Tapi hana neuteupeue pakon cit geugagal, kareuna geutanyoe gohlom meunyatu. Kareuna geutanyoe mantong saléng hadang-meuhadang, meuhambat-meuhambat, malik saléng geutanyoe bék na ureuëng laén nyang beudôh, droe pun hana tabeudôh. Maka uroe nyoe, kali nyoe, hana alasan sapeue-sapeue. Meunyoe hana cocok ngon lôn, ngon ureuëng nyang cocok nyang geugeurakan nyoe beujalan. Nyoe na cara. Bék hana cocok ngon lôn ka jak peuphép geurakan nyoe. Nyoe nyang hana beutôi. Peue alasan jih hana cocok ngon lôn? Pakon? Sedangkan lôn hana di dalam cok MoU Helsinki, lôn hana lam peumeurintah, lôn hana sapeue-sapeue. Sedangkan lôn, lôn geurakkan, lôn ajak, pat nyang ka salah lôn? Nyoe harôh neupaham, bèk sampai difitnah di antara geutanyoe, nyoe sangat bahaya. Maka 18 thon bansa hana beugeurak, karena disaling fitnah memfitnah. Maka lôn peugah, bahayanya pengkhianat nyoe leubeh bahaya daripada penjajah. Lheueh nyan bahayanya ureuëng peugah-peugah ideologi Aceh Merdeka, beujuang-beujuang, muprang-muprang, tapi saling nyang peugah-peugah nyan saling peupép, nyan leubeh bahaya lom daripada pengkhianat. Maka nyoe tinggalkan gaya-gaya seumiki lagée nyan, tinggalkan perpecahan, tinggalkan geutanyoe saling peupép-peupép sesama bansa. Maka dasar nyan keuh lôn himbau, lôn serukan, lôn pakat, lôn meugadée bak ureuëng droeneuh, beupo darah syedara-syedara lôn meusaboh droe teuh di video nyoe. Seumoga bék gagal, geutanyoe harôh beukuat, beusaban, sabe tapike saban-saban, barô nyoe hana potensi gagal. Tapi meunyoe lôn diseurah lôn bak lôn sidroe, watée ka gagal, barô mangat até. Kiban cara neuseumike lagée nyan syedara-syedara lôn. Maka, kru seumangat. Puta Arjuna, Arjuna. Pat mantong droeneuh neutinggai. Baik nyang tinggai Malaysia hase neuwoe, neuserukan di Pidie. Pat-pat droeneuh ureuëng Pidie, peue di Batée, peue di Tangse, Geumpang, Mila, peue Kheun-Tiro, dan Kuman Tanjong, Teupi Raya, u mandum beudôh. Beudôh meusaboh droe, syedara-syedara lôn. Jrot Nyak Syahrul, wilayah Pasé hadir, dan bansigom Aceh. Karena nyoe tafokus di Pidie, maka tahé nyang kabupaten-kabupaten, peue kheun keucamatan-keucamatan Laweueng, Batée, Padang Tiji, u mandum. U mandum nyang hana lôn seubut satu persatu, Garot, u mandum. Beudôh syedara-syedara lôn nyang neupeugah droe na teuntra agam, teuntra inong barokon. Nyoe bék sampai geutanyoe hana lé maruah atau dimiyueb MoU Helsinki nyan. Maka, oleh ASF ka dinyatakan MoU ka maté. Dinyatakan MoU ka hana lé bergerak, hana lé jeuet tapakai. Dan geutanyoe pun bansa Aceh ka tarasa MoU nyan hanya untuk dicok nikmat oleh padub-padub droe mafia di Aceh. Dimeunari-nari ataupun maka jih tanyoe hana lé peureulée MoU Helsinki nyan. Droe ateueh runoe tamu, ateueh nan droe ateueh, hana lé ateueh nan MoU, hana lé ateueh nan partai, ateueh nan bansa nyang independen. Bansa teuh uroe nyoe. Maka dasar nyoe keuh lôn himbau keupada droeneuh mandum. Raja Indra lintas barat, peubeudôh yue pat-pat na rakan nyang na ureuëng-ureuëng Pidie dan ureuëng pat mantong neusampaikan, yue surukan keunoe Pidie. Geutanyoe meusaboh. Neueu syedara-syedara lôn, neujak syedara-syedara lôn. Teungku Mustawali dari Barat Selatan. Neueu, neupeubeudôh mandum, neuhimbau. Tanyoe Pidie nyoe beubeutôi-beutôi beumeugok-gok kali. Beujak keusadaran, bék tanyong peungkoh nyoe, eungkoh jih. Kiban cara keuneuk angkat maruah martabat bansa teuh, droe teuh han tangkat lé martabat uroe nyoe untuk jak han tapeugah, peureulée jak lakée eungkoh bak gob. Peureulée jak keunoe meusapat keunoe saban-saban teuh. Cit ureuëng geutanyoe teungoh dipeugasien, bék na pike nyan, tapi maruah leubeh rayeuk daripada keukayaan. Harôh neupaham droe-droe syedara-syedara lôn. Maka bék na alasan hana péng, hana ijok eungkoh, nyoe kon gaya partai, nyoe kon gaya caleg-caleg, nyoe caleg jih. Nyoe nyang peureulée lôn pike syedara-syedara lôn. Jroh Teungku Mustawali. Jroh, nyoe neusampaikan tanggai 24, buleuen 10, tapeugok-gok donya di buleuen, tapeugok sebagai simbol peumersatu, simbol peusaboh droe, simbol geurakan ka bangkit keumbali. Nyoe nyang peureulée lôn peugah syedara lôn. Hana peue ragu, meunyoe geutanyoe ramé, geutanyoe le, geutanyoe akan teuga, geutanyoe hana lé teumakot. Tapi meunyoe neuseurah sidroe dua droe, otomatis, nyoe teuntée hana jeuet tajak pok geureta apui oleh sidroe dua droe. Tapi meunyoe geutanyoe ramé, barangkapeue jeuet tapok nyoe. Nyoe peureulée neupaham. Jroh Teungku Hanafiah. Teungku Hanafiah ASRF di Denmark. Kru seumangat keu droeneuh mandum nyang na di luwa nanggroe. Kamoe harab ureuëng-ureuëng di luwa nanggroe, faksi peue mantong, neuyue tinggaikan dilée organisasi nyan, neuyue peutamong lam keukuatan rakyat, tameusaboh droe di Pidie, meuwakili jeuet, meuwakili dari Meusé Yusra Habib, peugah pat nyang ka na gobnyan 17 boh wilayah. Yue jak hana 17, yue jak limong boh wilayah kon jeuet. Meunan cit Gurée Raman, yue jak ilée u Pidie, tinggaikan dilée, kareuna hana pakék seunjata. Meunan cit dari Musana Tiro, nyang dari keuturonan wali, tinggai gobnyan seurukan bak keukuatan rakyat. Meunyoe memang nyan untuk tapike saban-saban, tinggaikan dilée simbol-simbol keukerasan, simbol-simbol prang, tinggaikan. Nyoe pun prang, keukuatan rakyat prang cit. Tapi hana tapakék keu seunjata, nyan hana meulanggar huköm. Tapi meunyoe tameu'en seunjata, soe nyang peurintah, soe nyang teurimong peurintah, soe panglima meugantoe pada panglima tibang nyoe, tunyok jaroe aju, akan tabi dukungan cit ukeue. Jadi bék eunteuk peugah kana panglima, tapi hana takalon pih. Kiban cara keuneuk bergerak, kiban cara keuneuk bantu gerakan nyan, tatupat. Meu'ah. That tamong telepon. Jadi nyang keu lagée nyan, maka ureuëng-ureuëng droe di luwa nanggroe, bék sampai ka ipeupeucah lé partai politik, ka ipeupeucah keupeuntengan peusambong jaroe Indonesia, meukan bék sampai ureuëng droe ikot neupeupeucah sayang that bansa Aceh. Kiban weueh keu TNA GAM, TNA hana soe peureumeun. Na ci bayangkan, ha? Uroe nyoe nyang barokon gagah-gagah lagoena. Inoe ka jeuet keu masyarakat biasa. Ureuëng watée duek warong kupi ka duek bak sagoe. Kaya payah preh inoe rakan-rakan laén untuk bayeue kupi dan dol kiban seudeh. Sementara peureté si Muzakir Manaf dan rakan-rakan awak lam partai di meueuforia, jieb ié susu, jieb hana teupeue-teupeue dum. Weueh that até. Kon beuarti geutanyoe hana tajieb lagée nyan terus menjadi ureuëng nyang kiban tapeugah hina. Kon. Nyoe nyang peureulée tapeugah keuhidupan. Uroe nyoe awaknyan di meueuforia. Sedangkan teuntra saban awai saban-saban lauteun, saban-saban mat meudeh. Nyan mungken Muzakir Manaf imuprang tan. Justru inoe jih nyang mangat. Jih ureuëng kai seumah merah putih. Ureuëng kai tabek merah putih, kai peuduek burung garuda. Ka jeulaih-jeulaih nyan. Mantong tapeugah nyan panglima. Nyang ka beutôi nyan panglima tibang, panglima pramuka. Kai sampaikan keudroe. Pakon watée takheun nyan neupeugah bék kheun-kheun? Kiban cara bék takheun-kheun? Deungon takheun mantong han sadar. Deungon takheun han sadar, apalagi taseungab. Meutamah le peungkhianat-peungkhianat, seunambong peungkhianat, generasi peungkhianat. Nyoe nyang buat geutanyoe harôh takheun, seumoga malée, seumoga jra ibacut lagée dipeujra geutanyoe. Jroh, Teungku Muhammad Hanafiah, keukuatan rakyat jeuet peutreun presiden atau tuntut merdeka. Memang nyan diatur di dalam undang-undang internasional maupun nasional, hak untuk menyatakan sikap. Ha, jadi hana peue ragu-ragu, jroh Teungku Musa Wali, DCRR siap bangkit. Ya, geutanyoe DCRR nyoe adalah Duta Sentral Revolusi Rumoh Rakyat. Ha, geutanyoe hana organisasi, nyan hanya taboh simbol, simbol rakyat, rumoh rakyat. Jadi bék meurasa nyoe ata Teungku Syeki. Ata geutanyoe mandum, soe nyang dong ikeue siap dong yue. Hana meudaleh. Jadi bék na teumakot gob dong ikeue, droe pih hana tem dong ikeue, gob that brat ilab. Ha? U mandum uroe nyoe keukuatan rakyat ureuëng nyan dong ikeue nyan keu rakyat mandum. Jadi u mandum tatanggung jaweueb bersama-sama. Cuman di ateueh tanggung jaweueb lôn nyang pasang badan. Peue salah man? Pat salah? Lôn cok, kon lôn cok jabatan nyang paléng na neubri gaji. Hana. Lôn cok risiko, lôn cok risiko nyang paléng rhot daripada ureuëng droe. Nyan kon lucu nyoe. Ha? Geutanyoe cok risiko pih beungéh. Geutanyoe han tacém risiko beungéh. Awaknyan pun han tem cok risiko. Nyoe kon keudroe bansa lôn. Nyoe keupada ureuëng-ureuëng nyang biasa peuphép-peuphép gob. Ha? Ikuti jak peuphép gob, tamong lam grup jak peuphép. Droe han tatem peubuet. Nyoe nyang lôn maksud. Aduh, gangguan sinyal. Jroh lôn lakée meu'ah gangguan sinyal. Tapi nyang sangat penting, mandum bansa lôn, lôn meugadée bak droeneuh, terutama bak Yusra Habib. Meunyoe na peungikot-peungikot droeneuh, neuyue jak lah bak keukuatan rakyat. Meunan cit hana lôn tuoh lé meugadée lah. Jadi seumoga geutanyoe peue mantong neupeugot sistem peunggerakan di luwa beuna rakyat, beuna keukuatan rakyat. Jadi hana peue-peue. Bak saboh uroe neucok keu ureuëng droe peue-peue nyang galak neucok. Peue neucok presiden, peue neucok wali negara, peue neucok meuntroe, bék keu lôn, kareuna lôn hana mampu. Neucok keu ureuëng droe singoh meukana negara. Ha? Meunan cit Gurée Rahman neupeubeudôh, tapi hana tameu'en seunjata. Ha, nyoe keukuatan rakyat, rot rakyat tameu'en. Oh, ureuëng droe bak saboh uroe neupeubeudôh. Kamoe jeuet mubi dukungan cit. Hana meudaleh. Ha, tapi uroe nyoe ka 18 thon. Gohlom na peurintah sapeue kiban tateungoh tacok peurintah. Peurintah hana tatupat. Oh, ureuëng droe na nyang ka teurimong peurintah. Kamoe hana meuteupeue. Ha, kiban cara teuma takeuneuk bi dukungan. Maka jih dasar nyan kamoe kon meungejek nyoe. Kon meureundahkan kon. Kamoe teungoh bicara keukuatan rakyat. Neupeubeudôh lé rakyat-rakyat droeneuh nyang peudukung-peudukung. Bék sampai antara peudukung-peudukung saling mupake, saling peubeutôi peumimpin droe maséng-maséng, Seudangkan tujuan peugah saban. Jadi nyoe bék lé neupeupake peunukong-peunukong lam nanggroe, sayang that. Kamoe sayang that lam nanggroe nyoe. Ka 18 thon ka dimeucuca oleh peungkhianat, sayang that kamoe. Béklah ureuëng-ureuëng droeneuh neupeutheun ego-ego inan. Meunan cit peusoe Insinyur Asnawi dan Musanna Tiro, meunan cit. Meunyoe na peungikot-peungikot droeneuh, ha? Peue na peurintah kamoe meudeungoe cit, tapi kèk bék meusom-som. Oh, meunyoe bit meusom-som, kiban kamoe keuneuk bantu meusom, padub droe ureuëng neupeugah, kamoe hana meupeugah. Kiban cara teuma neuyue dukong bak kamoe, seudangkan geutanyoe nyoe tapeutrang seucara publik, teubuka, taajak mandum. Ureuëng droe hana ajak meusaji, neuajak ureuëng-ureuëng padub droe tok. I kamoe ho meujak meunyoe hana neuajak. Nyoe peureulée lôn peugah, lôn bi pikeran masukan bacut. Nyoe ka 18 thon peungkhianat meurajalela aju, peunjajah meurajalela aju. Meusiôn bulée hana jitreun lom awaknyan, hana duroh lom awaknyan. Kiban cara kamoe teurimong peurintah, hana neupeurintah, neupeurintah bak ureuëng ngon-ngon beurun padub droe. Peue keu kamoe nyoe hanjeuet neupeurintah sapeue-peue? Oh, nyoe harôh meusom-som bék teupeue publik. Oh, ka jeuet cit, kiban cara kamoe meuteupeue dukong. Hana meutupat meubeudôh lagi. Kiban cara kamoe meudukong? Kiban cara nyoe? Nanti bi bacut. Nyan pih hana bi, watée kamoe teumanyong. Neuhadirlah bak Google Meet. Neudiskusi, jimusyawarah. Hana jeuet tampil lagée nyoe teubuka, rot meusom jeuet cit, rot likot pih jeuet cit. Hana meudalée. Bék teupeue rahsia, jeuet model jameun watée hana telepon lagée nyoe, hana Google Meet, hana internet, model jak keutok pintoe jeuet-jeuet rumoh, grek-grek lagée kamoe jameun. Watée na peuteumuan, kamoe i luwa meugrek-grek bak u nyang meunyoe na ureuëng-ureuëng meucurigakan grek-grek. Meunyoe inoe keuh hana payah tagrek-grek, tinggai tatelepon, tinggai tavideo call, tinggai ta-SMS. Nyoe hati-hati. Kiban lé hana tagunakan teknologi nyoe nyang canggih, seudangkan peujuangan nyoe peujuangan dalam era modern. Pakon harôh tameusom-som? Barangkajan meulanggar huköm keutika tanyoe memang hana kuat. Meunyoe tanyoe ka kong, cit talawan huköm. Peue nyang yo teuh that? Meunyoe keuh nyang mubuat tanyoe, han ék talawan kareuna hana kong, peupeucah beulah. Kiban cara talawan? Limong droe peungkhianat han ék talawan. Kiban tameusom-som. Kiban tameusom-som, tatuoh tan cara geurak meusom-som nyan. Gob that bingong tapike nyan. Lôn lakée meuáh, hana sengaja lôn peureundah, hana sengaja lôn peuphét. Justru lôn apresiasi, lôn kreueng keu seumangat, lôn peumulia keu ureuëng droeneuh. Hana nyang kamoe peusalah. Cuman nyang maksud jih peue kheueh nyan cara meunan, harôh meunan laju? Ha, nyan nyang peureulée lôn peutanyakan lewat siaran langsung nyoe. Tapi walaupun lagée nyan, teuseurah ureuëng droeneuh. Baik nyang dari keubijakan Gurée Rahman kiban, teuseurah. Nyang peunteng nyoe keubijakan People of the Power nyoe yue peukumpôi. Tapi konsep geurakan ureuëng droe teuseurah. Peue keuh di bawah tanah, peue di ateueh langét, teuseurah hana meudalée. Ha, tapi meunyoe geurakan rakyat nyoe adalah teubuka, transparan. Transparan tajak. Nyang peunteng bék meulanggar huköm. Bék tateut nyoe, bék tateut jih, meusaboh pot beungonggom bék reubah. Hana meudalée. Nyang peunteng itu aksi damai, hana meudalée, hana soe jeuet jegat. Apalagi nyoe ka modern. Ha, bacut represif awak nyang lakukan, maka donya akan dithée. Akan na peulanggaran-peulanggaran nyang jeuet tatuntut. Hana peue ragu teungku-teungku meutuah. Oh, ka jeuet cit meusom-meusom. Tinggai telepon, neubi thée bak kamoe, agar kamoe jeuet meujak peurintah nyan. Jih kon nyang na peurintah, beuna nyang teurimong peurintah. Oh, na kamoe nyan, kamoe na ureuëng nyang kamoe teurimong jok peurintah, kon keu ureuëng-ureuëng droe. Kamoe kon ureuëng Aceh. Kamoe ingin cit meuteurimong peurintah, kon keu ureuëng-ureuëng padub droe tok. Oh, han jeuet, nyoe ata meunoe, ata meudeh. Oh ma, ka han sép ulée tabahai lagée nyan. Tapi nyan talupakan ilée. Mari tafokus ilée keukuatan rakyat. Keukuatan rakyat, ureuëng-ureuëng droeneuh jeuet neuhôi ateueh nama rakyat, bék neuhôi ateueh nama organisasi. Ureuëng-ureuëng droeneuh jeuet neupeurintah cara ureuëng droe, tapi keukuatan rakyat nyoe beuneubi dukungan. Nyan mantong harapan. Ureuëng-ureuëng droeneuh jeuet neumeu'en seupôt-seupôt geulab-geulab, meu'en bék leumah-leumah jeuet, tapi keukuatan rakyat neubantu neusurukan. Seumoga nyoe beubeurhasil beuna keukuatan rakyat. Seumoga bak saboh uroe droeneuh neupeurintah, kamoe jeuet meuteurimong peurintah, jeuet meudukong, jeuet meubela peurintah nyan. Kiban lom kamoe peugah, pat nyang salah? Han jeuet neukomunikasi ngon lôn, hana meudalée umpama jih. Neukomunikasi keu ureuëng nyang jeuet-jeuet neukomunikasi, ureuëng laén komunikasi bak lôn. Jeuet cit. Beutateupeue nyoe nyang jeuet keu masalah hana tateupeue. Kiban cara, ha, kamoe ulang lom keunan. Ha, tapi lôn lakée meuáh. 12 jaroe di ateueh lôn lakée meuáh. Keu ureuëng-ureuëng droeneuh, syedara-syedara lôn mandum, baik di luwa maupun di dalam. Nyang tokoh-tokoh 76, lintas Geumpang, ha, Geumpang Tangse, nyan mandum ka lheueh takomunikasi. Nyoe aneuëk-aneuëk mahasiswa nyang na di Pidie, beudôh aneuëk-aneuëk lôn, beudôh. Tameugabong dalam konvoi rayeuk di Aceh, di Sigli. Konvoi rayeuk, berarti geurakan bak jalan, takonvoi. Bék na, peue kheun, bék na anarkis, bék tapeugét peulanggaran-peulanggaran huköm berdasarkan huköm Indonesia di Aceh. Karena di Aceh nyoe lheueh icok damé 100% huköm Indonesia harôh tajalankan. Seunang hana seunang, ci tanyong bak Muzakir Manaf, bak si Malik Mahmud nyang cok keubijakan nyan, nyang dikoh beudugam, nyang dipeububarkan teuntra agam, teuntra inong nyang jinoe ka jeuet keu masyarakat biasa. Nyan meunyoe koh-koh beudé kon saban lagée ureuëng Aceh ikoh boh. Ha, ureuëng agam ikoh boh. Kon saban dipeusunat dua goe. Pakon jeuet lagée nyan tateurimong? Pakon tateurimong? Ipeubangai geutanyoe. Ha? Kana nyan panglima. Peue panglima ka jeuet panglima pramuka? Peue panglima? Ha? Geutanyoe ipeugah ék asée. Awaknyan pajoh ék asée, ipeugah nyoe ék asée. Nyan tapeumulia, nyan tahormati, nyan jak tatakot. Ha? Ilôn leubeh gét maté meunyoe nyan kuat seumah-seumah awaknyan, kuat teumakot awaknyan. Leubeh gét maté, rak hana maté uroe singoh maté cit. Meunyoe nyan tajak seumah-seumah. Keucuali awaknyan sadar, keucuali awaknyan lakée meuáh, keucuali lagée nyan ditinggaikan keudeh keukuasaan nyan. Ha? Mandum harta dikeumbalikan bak peujuangan, baru tahormat. Ha? Nyan baru tacôm bak talak ai. Nyoe harôh neupaham, nyoe kon keubencian. Nyoe peugah lagée na, meunyoe hana tapeugah meunan, nyoe neu generasi peungkhianat ka meusambong-sambong. Ha, awaknyan leubeh beurani awaknyan ngon geutanyoe keunoe sang-sang. Pakon beurani awaknyan? Karena geutanyoe taseungab. Karena geutanyoe hana-hana meu'oh ngon awaknyan. Seumeuntara awaknyan meu'oh ngon geutanyoe. Kon brat ilab. Nyoe brat ilab tanyoe. Maka oleh sebab nyan, uroe nyoe hana istilah hana-hana meu'oh ngon peungkhianat. Peungkhianat wajéb peungkhianat. Peujuang nyang hana jikheun peungkhianat. Bansa teuh nyang bék teupéh até nyang bacut. Tagusuk. Tenda agam, tenda inong. Man seuluruh Aceh tagusuk. Seumoga beuseumangat lagée sot lom. Nyan nyang peureulée peugah. Kru seumangat, saleuem takzim lôn keu para ulama, beudôh para ulama, teungku-teungku dayah beudôh uroe nyoe. Meusaboh i Pidie lé. Tameusaboh i Pidie lé. Nyoe bék neukalon-kalon. Nyoe bék neudeungoe-deungoe mantong, bék neusimak-simak haba mantong. Neubeudôh kali nyoe u Pidie. Dan neuserukan, beuneuikot neuserukan, beuneupeugah bak-bak ceuramah meuseujid, neupeugah, i Pidie akan tagerak. Ha, bak khutubah neupeugah. Nyoe adalah untuk tabela keubeunaran, talawan keuzaliman. Nyoe kheun geutanyoe talawan keumungkaran. Barangkapat jeuet tapeugah haba. Jadi bék ragu-ragu, bék teumakot-teumakot ureuëng droe. Beudôh i Pidie uroe nyoe, tapeugét konvoi rayeuk. Ka tarobah pola, tapeugét konvoi rayeuk. Barô lheueh taeu ureuëng meutroh meuribée, meuploh ribée troh Pidie, nyan barô kana saboh simbol keukuatan rakyat. Nyoe saban kana saboh simbol peumeursatu dan keusatuan bansa kana lagée sot. Nyoe saban peujuangan jeuet tasambong lom lagi. Nyoe harôh neupaham. Lewat partai peupeucah beulah. Nyang beuneupham droe. Nyang beuneupham. Hanjeuet lé tajok. Beu ulama jeuet, hanjeuet tajok lé partai. Droe, lagée nyan mantong. Sigohlom lôn tôb haba nyoe, lôn meugadée lom bak droe. Nyoe kon buet lôn. Nyoe kon atra lôn. Nyoe kon untuk keupeuntengan lôn. Nyoe kon keupeuntengan keuluwarga lôn. Tapi nyoe keupeuntengan geutanyoe mandum, keuluwarga droe, keuturonan droe, teumasok keuturonan lôn. Nyoe taangkat syedara-syedara lôn. Neupeubeudôh, neubeudôh. Meunyoe na nyang hana cocok ngon lôn, keu ureuëng nyang cocok mantong neuikot, tapi nyang geurakan nyoe nyang hanjeuet neupeugah hana cocok, nyoe geurakan rakyat. Mandum jeuet dong ikeue. Mandum jeuet dong ikeue. Hana meucéh lôn dong ikeue, tadong ramé-ramé ikeue, u mandum tacok risiko saban-saban. Nyan barô kong. Dan keumudian, harapan lôn bék anarkis. Bék sampai korban rakyat lom. Sia-sia korban.